les pouillards. Où ça couche, le plus souvent, n'importe où. On le fera les traques, avec le sureau arrivant. Ça couche dans une baraque, à l'abandon, qui se détraque, dont le toit baille en se crevant, sous l'averse, et dont le mur craque à toutes les gifles du vent. Qu'ils s'entassent là, pêle-mêle, comme un nœud de verre embrouillé, jeunes et vieux, mâles et femelles, à l'heure, mendigos et mouliers, tous transis, grelottants, mouillés, les bras croisés sous la mamelle, et parfois, quoique sans souliers, forcés de battre la semelle. Quand ils en sortent, les matins, alors que le soleil appuie ses pieds d'or sur de verts satins, et, quand vint sa lumière essuie, avec leur crasse au ton de suie, où le jour plaque des étains, mal débarbouillés par la pluie, ils ont l'air de nègres d'étain. De quoi ça s'habille? De loques, fond de culottes sans mollets, pans de veste qui t'effiloquent, bourgeron veuf de vos collets, chapeau roux qui te décollait, cuir débouillé gonflé de cloques, de vous ils se font des complets, où leur morve met des breloques. De quoi ça vit? De nos haricots, savourer leur faim qui dure, vagues détritus de fricots, mijotés dans les tas d'ordures, trognons de fou, brins de verdure, mélancoliques haricots, boules de pain dont la croûte dure, ébrèche leur dernier chicot. Par-ci et par-là, jour de fortune, de pêcheurs ils ont des poissons, ou bien, guettant leur opportune, où nous, étrangers, nous passons, ils nous marmonnent des chansons, en nous disant que c'en est une de Mathurin, et nous glissons dans leurs mains sales un peu de thune. Mais ces jours-là, ces bons instants, on les compte au cours de l'année. Les autres, les jours malcontents, se suivent comme à la fournée. Long mois des disettes acharnées. De quoi c'est vie? De vie restant, raccroché au jour la journée. De quoi c'est vie? De l'air du temps. Et cependant, c'est vie, ça grouille, plus mal que bien, c'est entendu. Aucun n'a la panse en citrouille. Le plus gras l'air d'un pendu, mais chacun, à vivre assidu, résiste, lutte et se débrouille. Leur espoir n'est pas plus perdu que le fer n'est mort sous la rouille. Quel espoir! Ils ne savent pas. Pourtant, on voit qu'il les fait vivre, puisque partout où vont leurs pas, on peut lire comme en un livre, dans leurs yeux la soif de le suivre. Espoir de quoi? D'un bon repas? D'un lit plus sûr? D'un sommeil ivre? Espoir d'un tranquille trépas? Espoir de quoi? Que leur importe. Ils vont vers lui, jamais lassés. Oh, tout du vieux hangar s'emporte, mangeurs d'arlequins ramassés, rôdeurs des quais, des fossés, hantés du rail, du cloporte, pas un ne dit que c'est assez, et ne veut que la mort l'emporte. Espoir de quoi? Tout simplement, espoir de vivre encore une heure, l'heure qui va dans un moment sourire, et qui sera meilleure que celle d'à présent qui pleure. Espoir sans fin qui toujours ment, qui toujours accouche d'un leurre, et qu'on maudit, mais en l'aimant. Cet espoir qui les enivre, qui les chauffe de ses rayons, contre le vent, la nuit, le givre, qui les revêt sous les haillons, les nourrit, et met des paillons superbes dans leurs yeux de cuivre. De quoi c'est vie, ces penaillons? De quoi c'est vie? De vouloir vivre.